Dati problem of the day ni Tonton nga dinan inlan ti address na nga napauluan iti eng-eng. O Tonton ken eng-eng. Sagudayan nga ro ti surat ni Tonton. Dear Cousin. Sagbay man nga inakiburay iti pakasarita kasinyong. Kablawang ka man iti naragsak nga aldaw mo, kastameten ti Sibubukel nga Nemers Studio, iti naragsak nga aldaw. Kasapay kablawak iti naragsak nga aldaw ken panagbibuya dagiti padak nga mangsubsubaybay dati nga programam. Pudno launay nga adu ti mapidot nga adal manipud kadigiti ibasbasam nga pakasaritaan kasinyong. Malaksid nga makaited ti liwliwag aputa oreno kasarod bannog nagtrabaho ken kaadot problema may liwliwag tunggal agel eleka kadagiti na dumaduma nga pakasaritaan ngayon kay basbasa. Kadyang ninamnama nga makapagsurat akmet iti programam kasin ket syakmet agkid daw iti pamalakad. No idi dingding giklaeng dagiti balakad nga inkay basbasa. Ita, siyak mamuti aguray iti balakad yu kanya. Ulila kamin ademang ken ni eng-eng nga kabsat ko. Wen kasinyong dua kami laengen ken ni eng-eng nga adinget. Ti agdenden na gaputa awanen dagiti naganak kada kami. Nasapad ang apimusay gapu iti sakit. Kat gapu ta na ipasa kanyak ti responsibilidad iti kabsat ko ad-adda nga nayasidig tirik na kenkwana ad-adda nga naamiris ko ti kinapateg ni eng-eng nga kakaisunan nga nabati iti biyag ko kasinyong. Ta idi ubing kami pay idi si bibiyag pa'y dagiti naganak kada kami. Ada dagiti gundaway nga kasla ibain ko ti kabsat ko. Ada dagiti gundaway nga gaputa kantsawan dagiti kay ayam ko dagiti kaeskwelaak nga ti kabsat ko ket saan nga makasao ken saan nga makangeg. Iti ababaag sa ti ababaan pannao kasinyong umel ti kabsat ko. Ket no umel saan nga makasao, saan nga makangeg. Gabuking kuana adu dagiti panangkantsaw kanyak idi dagiti gagayem ko. Gabuking kuana kasna bimabati kumpiyansak idi. Ang runa iti barito akon. Nga tunggal agaremak iti balasang ket numabalbalin ket ilibak ko. Nga agkabsat kami kini eng-eng. Numabalbalin ket saan ko nga aklonen nga at nakabsat ko nga abnormal. Nga numabalbalin ket ipamarang ko nga syaklaeng ti anak dagiti naganak kanya. Nga may di agangay kasinyong idita ad-addan nga gimmanos idi mas nagmature ti panunot ko. Naamiris ko metlaeng nga biddot dagiti inaramid ko. Taawan met ti basol ti kabsat ko nga ni eng-eng. Saan namot nga nagaayatan nga mayanak nga umel? Saan namot nga nagaayatan nga mayanak nga may sang abnormal? Dito yan nga nang rugi nga bimawi akin kuana. E di agbasbasa kami. Gaputa awam mo ti mayat nga makiayam iti kabsat ko. No adagundaway ko. Siyak ti makiayam akin kuana. Ori no di kiti barkada kiti kit agawis da.
sa ibaga di tatangkin nanang nga bantayan pa lang ni ading mo, aywanan pa lang kat adatip nasken nga adati nasken nga pagnami. Diyak no ka ibang pangagan dagiti barkada adang ipangrunak ti kabsat ko. Dito'y nga nangrugi nga nagsiningid kami kini eng-eng. Daksang gasat kasinyong tanasapa nga pimusay dagiti dadakkel mi. Tay di apagraduar ko iti kolehiyo. Nasurok pala makatawin iti agtabtrabaho ak. Pinanawan da kami datatang kinanang. Pinanawan da kami kinieng-eng nga kabsat ko. Ket inkarik iti tanang datatang kinanang nga saan kun tupulo sa baybayaan ni eng-eng. Nga iti agnanayon, nga iti tungpal biyag ko ket siyak to ti mga iwan keng kuana. Nga uray ito nagpamilya ak kasinyong ket addan tulatan ni eng-eng iti sidong ko. Iso nga nasken nga no makiasawa ak to, nasken nga maaklon na ti kabsat ko. Dahita ti pinandagak idi kasinyong. Iso nga idi mangrugi akon nga makinobya. Awan na pulos ti agbayag kasinyong nga karelasyon ko. Ti kang runaan na rason ni eng-eng. Uray idi tabtrabaho ako, idi bang opisina akon. No adaman ti manobyak, kalpasan na lang nga iyam amok kini eng-eng ket agsanod damatan. Agbaloy ti panunot ken riknadan. Taamuda ngamin, ngano da kami ti agkatuluyan, kaden namin to ni eng-eng nga kabsat ko. At awan na, saan mo't nga makaasawan to ni eng-eng? Abnormal nga rod. Iso nga yung kadeng ko iti bagi kasinyong, nga no dumteng to ti babae nga makaaklon iti kasasaad bingag kabsat. No at dumteng to ti babae nga man nakaawat, nga no bilang laeng tagasawa kami ket kaden namin to ni eng-eng ket isunton ko na. Isunton ti asawaek. Irugik man nga rod kasinyong dati nga istorya, idi ti maysa nga aldaw. Gaputa, umapapala kanayon ni eng-eng kanyak tunggal aramat ti cellphone kaysa pagpabuludak inggatangak ti bukod na nga cellphone kasinyong. Ket kasta unay ti ragsak na. Wen, ading ko. Manibo dita. Adan bukod mo nga cellphone. Wen, bahagim lang data. Saan kanton nga bumulbulod kanyak? Wen kanayong kanton nga makabuya ka digiti paborito nga buybuyaan nga oray no di mo unay maawatan. Buya kanto digiti nakakatawa. Oy, saan nga dayjay Anya nga ti kan di magbagang. Ay. Digiti mo sexy nga babae nga agramrampat ibagbagam. Ay, saan mo tadagas na? Kamusta laki di akanayon? Sige. Surwang kanto. Surwang kanto nga agaramat ti cellphone. Nga saan lang nga dati syakti mangi play tapno ure no awanak. Nga no adag di opisina. No kaduam ni Auntie Marie, dudua kayo. At least amom ti agusar ti cellphone. Mala, sige. Wen, an nadam nga deta ading ko kasapay ko naragsak ka, kadeta nga regalo king ka, uri no di mo birthday. Buta, arakupin pwede kabsat ko. Ala, arakupin ka mamag-arod.
auntie. Sumre ka ko ni JT opisina mi. Ala ka agan-anad ka anak ko. Da kayon di makamukin ni Eng-eng. Uray ta, nalakla kayo lang aywanan ni tanta. Dabukod na nga cellphone. Saanin nga maboring pa eh. Alakat nasaya at but tonton baraw. Kami no mauman yan ta TV agsapol ti aramidin na. Ket kakaasyak nga mang sapsapol lo ko ti kayat nang aramidin. Sana balante. No cellphone, uray mang kidyag malmalim nga sobra na. Ang imsaan nga tanga madimat no isulat ubraan nan. Mayat latante. Saan na mo tamangag, mabuya na laang. Ken may sa magustuhan na launay ti cellphone no ka no adag di balay. No saan ko lakit di nga aramaten ti cellphone ko ket kasta unay ti ragsak na no ka. Maragsakan na karga makakit kita nga kakatawa no mabibuya na digiti kayat na nga bibuyaan. Alakot, nasaya at anak ko taing gatangam ti bukod na nga cellphone. Ken may santi, tapno no saanin nga da kay ti awagak no ka no malubat cellphone nyo, no mangig yun nga agriring di cellphone na, pakisongbatan nyo latan no kan, kahit nasawen, awagan kayo. Uwan nga anak ko, pasensyakan alis to aglobat ti cellphone ko. So pa ti rason na anting ang gimatak ti cellphone ni Eng-eng. Alakot, ma-appreciate ko anak ko. Tauray nung nasapa nga pimusay dagiti dadakilyo. Nagbalin kan nga responsable nga kabsat. Ket dayawek launay day tangar aramidem kini Eng-eng. Ket amok gadakil ti sakripisyong barok. Tadi mun sapay masangon, ti makinobya gapo kengkwana. Ay nanti, adu dita. Adu dita ti pakinobyaak. Ang ti parikot. Awang mo ti agbayag. Anya? Kaday nga kinataer mo barok. Apay anya ko mat problema. Saan ka lang nga nataer? Nasayaat ka pa'y. Nasayaat ti panagpuspusam. Nagagat ka ken responsable ka mat. Apay anya ko matidi kayat ti babae king ka. Naswerte kit di ati maasawam to. Kuha na nang. Ay, anting, wala kuma. Siguro agad saan nga isudat na ikariya para kanya. Ngem, sigurado ak, nga dumteng tumutlaang ti babae, nga naikadeng para kanya kante. Alakit, sapay kumaanak ko. Tapno adan tumuteng ti kataktakunay mo iti tungpalbiyag mo. Paring Tonton. Oh, paring Nick. Kumusta gayam? Saan ka din nga? Dakayon kini Riza? Ha? Nakadamdamagan man detan. Ay na, nakadot marites dito opisina tayo. Kit, amutay amin dito, nga patay na patay king ka ni Riza. Agbagay kayo mo't. Paring Tonton. Napintas mo't ni Riza. Good. Kumusta? Nag-datean nyo mo? Saan kami pa nga nag-date? Madamdama, agdang kami lunch. Ang Jack pa'y makuna nga, nobyak isuna. Anya? Di nga kinapintas na pare. Nobya mo. Tagasawa ka mo ten. Saan tigagat mo? Dudua kay lang nga agkabsat. Oh. Tapno adapi ka badanga mo, nga mga iwan kini Eng-eng nga kapsat mo. Sana kas karina paring Nick, na sumapul iti katako na inay. Ngamin, saan nga amin nga babae, nga mamamok, when manubyak, ket maaklunda, ti kasi nga kasasaad mi nga kapsat. Api ka di pare, ket, no, agasawa kami to nagat, kapilitan nga makidin na lata, kada kami, ni Eng-eng nga kapsat ko. Awam mo ti mga iwang kengkwana nga sa bali no di siyak nga kakaisuna. Ayunan niya. Iso nga masapul nga tanangig tagpili.
Masapol nga amuek nga umuna, no maaklon ng tumadlaing niyang nga kabsat ko. Sa bagay. Alakit baring iso na. Bagay ka ngamin. Tanataer ka, kinapintas ni Riza. Kinpatay na patay kin ka. Baka no maaklon na madlaing niyang. Baring tano maaklon na laki di ka. Isun Isun ti asawaik pare. Dito ka diti balayo? Tonton? Wen, dito eh. Ay, ti amok kat... Anya ti amom? Ti amok kalpasan nga nanganta iti restaurant. Agdiretso ta iti mesa nga motel or hotel nga pag-check-inan ta. Saan? Kaya't iyam amuna ka din ka dagiti naganaking ka? Kinagpaiswan na, awanin ti naganak kada kami nga kabsat. Anya? Ulila kami nga demang. Ay, sorry okay lang. Medyo nabayagen. Api nga rin nga, imay ta dito balayo. Ken asino ti kaduam dito balayo. Adan ni Auntie Maring saan nga giyan kada kami. Karuba milaeng, kasinsinday di nanang. Ket iso ti mangkit kita ngamin kineng nga kabsat ko. Ay, ubing pa iti kabsat mo? Saan? 2 taon ti gidyat mi. 2 taon ti bait mi. Ay, apingor nga pabanbantayan yung pelaang kini Antin. Madamdama. Masungbatan to deta nga saludsud mo. Sumrektan. Ante. Nadako nante, kinanda ka duwak. Wan, barok. Isugayam ni Auntie Marie, Riza. Auntie Marie, ni Riza. No, Biam. Nice meeting you po, tita. Alakit kastamot kung ka. Ay, anak ko. Ni Tonton gayamante. Adayjay, silid na. Ay na, mayat gayam nga gatangam tibukod na nga cellphone. Ta isulat ubra na. Kat saan mo't nga narigat nga saan narigatan nga nangaywan kinkwana. Isu na laeng ta ite ayabak nga mangan. Kat di nakikaskaso. Yung pinilpilit ko pa'y laeng Alabam tabagbaga aktuante. No oras ti panangan, ket ibatan na pala cellphone na. Ala kasarita mga rod barok. Sigad ante. Ala inak arod ije balayon, ta inak mo't aglutot pang maliman min sige ante, yaman na kanti Awan ti anyaman na barok, panawang ka pa'y balasang ko. Sige po tita. Kunam nga 2 taon laeng ti agwat yu kini ading mo? Oo. Aping organaskin nga pabantayam iti ikit mo. Kuha ngamin. May isa ngamin nga umel ti kapsat ko. Saan nga makasao, saan nga makangeg. Ay, ada kapansanan na. Inborn nga kasyayan ti kapsat ko, ni Eng-Eng. Kadgabo ta, pimusayin dagiti naganak kada kami. Siya akong ti nangako ti responsibilidad para kinkwana. Deta ti inkarit kadagiti datakkel mi. Siya nga manibod idi naulila kami. Da kami nga agkabsat, tagdin din na. Katingkarik kadatatang kinanang ko. Nga, saan kong itong baybayan ti kapsat ko? Aging nga di magsat ti angas ko. At dantulaeng iti sidong ko ni Eng-Eng. Agre ka. Tayo bak ni Eng-Eng ta umay dito sa halas. Tayam amuking ka.
Sige. Eng. Eng. Hmm. Eng. Uy. Ano to bibuya em? Dabog man nagbibuya at nakakatkatawa. No, wag labatis pa di kita pingping mon. Natiklo ka, agbibuya ka di kiti fashion model. Lami kan. Ay, mikat mitayam amu ka ni Riza, ka opisinaak. Si kahayam amu ka, babae, ka opisinaak. Riza, nagan na. Umay kan, alay mo ti pala ta cellphone mo. Isublig damdama. Alo umay kan. Risa. Ni eng gayam. Ading ko. Hi, Eng. Hay ka numet, kunana. Ay, kasta niya. Oh. Kaya't mo nga bayan ni Riza. Mabaling ka di? Kaya't nakakanong abayan. Magus-gusto na namin ngumababay ka di kiti namipintas ka balasang. Sana bale, di ka madanagan. Harmless ti kabsat ko. Saan namot ag chancing. Kaya't nakalang abayan. Sige, okay lang. Okay lang. Sige. Ala. Gabay kay pala nga ron. Makamo ka pala ang tenak agisagana ti mamerienda. Guri ka, wait. Apay. Mabalin ka din ka umayak ka. Tulungan ka latan nga gisagana at merienda. Ay saan may kang umabing din. Ala. Tonton. Abay. Di mo ka di kaya't nga kaabay di kabsat ko? Saan na ka man nga nanuan? Angin, kita, kakatay. Agore ka. Malaklat tisyo nga pang punas takatay na. Agtala ka ading ko, hanggang kukuti, tapunas agta, data bibig mo, katay-katay ni. Tababayin ka ni Riza. Di ka kukuti kababain ni. Sayang tagwapo ading ko. Saan ka ngamin gagkakatay kat ni. Kababain. Kitam. Kasla, kaya't nakang adaywan ni Riza. Saan mo ka nung adaywan ni Suna, Riza? Ha? Gaputa, kaya't nakalang kaabay. Awan ti magdanagam. Panawang kay pedita. Tayo naklay sagana ti merienda tayo. Tonton. Kaariyak na mo't gayam ti kabsat ko. Sisimak itay pay. Tunggal umasidig ti kabsat ko. Adaywan na mo't. Saan lakid din nga isot na ikad din nga. Agbalin nga katakunay-nay ko nga. Agbalin to pa yun nga. Kabadanga ka mga iwan kinihading ko. Sana balin. At least, pinadas ko. Pinaliiw ko. Kat aklonek no saan man nga iso talaga. Tinay kari para kanya. Inaklatan ni Tedati meriendami. Nakalpasan na, itulod ko ni JB Balayda. Agmerienda tayo pa Tonton. Mabalin ka di ka intalatan iti silid mo? Ha? Abay.
Maari ka kadikit di kabsat ko? Hmm, saan mo't kim nabigla-laeng? Ah, Siyempre, damo ka mamam mo. Gagangay laeng nga, mailangak. kastaya? Pasensya kan ano, ti pagarup mo kat maari ka kenkwana. Diyak kami ninamnama nga, kasta isuna. Aya, Intalatan iti silid mo. Uri kat busy met ti kabsat mo ni. Inigaman naman ti cellphone nan. una ta di mo kasarita ngamin. At adaywan mo't, nabainanan Kasta aya. Ah, bumawi akin to no maminsan. Inta pala di silid mo. Ha? Anan intan. Sige, pagustuhan ka. Apay diyo ko makasarita ni auntie yung nga. Kasaritam niya auntie nga. Ag na edlatan ituyen. Tapno adda mga aywan kini adalata mga aywan kini eng-eng orino da ka dito eh. Sana mabalin ta. Damot asawa na, da pamilya na. Ang dadakkel ngamin di kita anak nahan. Iso nga, mabalin ko nga ibati king kwa na tong galadak opisina. Nga magawid mo lang ti balay da, no sumangputak. Mm, Kasta nga talaga ti biyag kon. Kasta nga talaga ti biyag min nga kapsat. Iso nga ore no agasawak ton, adan to lata itekse na ni eng-eng. kahit na forever to nga. Agdin din nakilatan. Uwan. Orin to no, adan pamilyam. No, ada bukod mo to nga pamilyan. Ada asawam kan anak mo. Uwin papanan na ko mga ni eng-eng nga kapsat ko. Awo mo ti sa bali. Di ka di kabagyan nyo. Ay na, di nak maawatan. Di mo maawatan ta. Saan ta siguro ang agpadat sitwasyon. Awan, hamon pa'y siguro napadasan na tinapatpadasak. Nga maadaan ka iti kabsat. Kakaiso na kabsat nga ada diferensya na. Saan pa eh? Oo. Angin, imbagta saan ka nga na nagbaling nga abnormal. Ha? Imbagtahan ka nga naipada kini ading mo. Anya. Iso nga nakatataer ka, normal ka. Nataer mo ti kabsat ko, rino saan nga normal ako nam. Nataer isuna, o rino umel. Uwen, so nalaing tagkakatay. Amom ka di nga, nabayagan nga, inarapaap ko nga, mapasamak ka dati mapasamak ka data ita. Anya ka ditiban panunutim nga mapasama kita. Siyempre, data iti silid mo. Iso nga ti amok iti kalpasan ta nga nangan iti restaurant kat i-check in nak iti hotel, wenno motel. Inyawid nak mo dito balayo. Kaya't mo gayan ti agtipid. Imbagam ko Ha? Imbagam ko matasyak natat nagbayad ti motelan. Tapno saan ko mga naistorbo ni ading mo. Saan mo't ngayon? Shh! Di ka nagsaupay. Tonton. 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 Nagustuhan ka diti. Panang romansaking ka. Wen? Ado pa iti amok sa alanga dayta. Angem syempre, into na maminsan manen.
rabawang kan tonton. Ta, inton maminsan manan, di kiti daddo mapay nga amok nga style ken position. Makamu ka. Ngim, namabalbalin ko makat EJ to hotelan. Saan ton nga dito ibalayo? Sige, sige. Aramidin mo, ti kahit mo aramidin. Kaya't ko nga aramidin, kahit siyak ti akin rabaw, siyak ti trabaho. Tap no maamiris mo no kasanat kinalaing ko, tonton. Wow! Nimbaglakid din ta saan kang abnormal. Mga ano saan ko mga dakkel dito. Armas mo, tonton. Tonton. Nagganas siya kabalyo itirabaw mo. Tonton. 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 Oo. Anyaman na kita nga bagbagamon. Eng-eng. Napangkulay tulnog ni Riza. Ha? Napintas? Napintas ngagpaiso Iso na lang ta. Saan ko kaya di ugali na? Ha? Anya? Oy, bagbagam. Imposible. Hangka makangag, apay ko ma. Ha? Ano di bagbagam? Ni? Saan nga nakasarateri daw itay? Ay, nagloko ka nga. Ay, nagloko ka na, eng-eng. Nakita na kami? Ay, nagloko ka. Abi nga binuya na kami. Kaurin nung naka-open jeri daw, saan nga rumbing nga bibuyahin na kami? Ti amok no, busy kang kag-cellphone. Abi nga, ay, nagloko ka. Ala, hindi ka maturugan. Hindi ka maturugan. Ala, kumpis karag na ta cellphone mo. Anya, paring tonton? Awan kayon kini Riza? Ha? Saan gumot nga mako nga nagbalin nga nobya kisuna, pare? Gimapay mo. Kit, di ba impamudya balayo? Wenta. Binaliiw ko lang, sininter ko no. Anya ti agbalin nga reaksyon na, apaman nga yam amok na engeng kwa. Kit anya ti reaksyon na, kasla mariek nga rod. Kit apay nga rod, nakais-isim nga simrek iti opisina ti bigat ni Risa. Kas taunay tingiit na, naka-bloom-blooming. Permiti pa nagpaseksi na. Kaya ka mo Langana kasla tinapagustuhan. Paring tonton. Gusto nga, ti amo kagad adan na pasamak yung, gapo tayo, inyawid mo ngor di balayo. Agubra takit din. Tiladaman nga sawsawe mo siya paring Nick. Sung bata man sa lusod ko. Kada ka din na pasamak yo. Ay nasaan nga rumbing pagsasalitaan deta. Talaga ka din nga awan tinamnamanan. Madi. Saan nga isot na ikad ding pare?
Sa akong tula may baga nga isunti dawan no matanggap na ni eng nga agbalinto nga paset ti biyag mi. Sayang mo't ni Risa nagpintas. Saan mo ka di nga? Saan mo nga naala di rabi? Tiladamat nga. Manangad ka sa no, nakais-isem, nakablum-blooming, nga asla na pagustuhan di lang ana. Kat apay no ibagak nga adda. Oh, anya ti ramidem. Apay adda talaga? Unang umuna kan maudin day jay. Tauray no kasanot. Oray kasanot kinalaing na. Nalaing na talaga? Uwan. Kaputa isot nagtrabaho. Uy, sana all, paring tuntun. Ang imkasti ko na akon, saan nga isot ti babae nga sapsapulek? Saan nga iso? Tinaikari, para kanyak. Isak na tangaro din na, paring tuntun. Oy. Adda asawa mong loko. Saan lang ani Risa kasin yung tinsangpet ko when inyawid ko iti balay tapno iyam amok kini eng. At saan lang nga iso ti babae nga anakanaig ko bayat iti panangyawid ko iti balay mi. Saan ko matapagpangas kasin yung ngano agsapol iti nobya laeng ti pagsasaritaan ket saan nga unay nga narigat kanya. Ta malaksid nga nataerak amok ti dumiskarte iti babae wenno balasang. Ti laeng problema ket dati mangkilatis no iso nga talaga tinaikedeng para kanyak. No isot na ikari nga makaaklon to iti kasasaad mi nga agkabsat. Kaste pagsasaudan, try and try until you succeed. Iso nga, mangiyawid no, adama nobiyak, yawid ko, yamamokin ading ko. Ang makadakas, pasig damat nga, kaslang, kaarig dati kabsat ko. Mailang da, ket no no ibagak to kadakwadan nga saan nga ag-work ti relationship mi, alis to damad la maaklon. Gaputa di dangar kayat ti maki asawa iti kas kanyak nga forever ton nga adda ka din nana nga umel. Agingga nga iti maysa nga aldaw kasinyong dimteng iti biyag ko ni Wendy. Ni Wendy nga kaanakan ni Auntie Marie wenno kaanakan ti asawa ni Auntie Marie. Kaanakan ni Uncle Pedro nga asawa ni Auntie Marie. Nga agapo iti sa bali nga probinsya. Ket gaputa masakit idi ni Auntie Marie, imbaga na kanyak nga ti kanu kaanakan na pelaeng ti umay agaywan kini eng. Uwing ko ka. Ang jakmet ni namnama nga ti gayam kaanakan ti asawa na nga ni Wendy. May sa abalasang nga nakalaplapsat. Kati di makita kasin yung wow. Saan lang nga nalapsat no di kat nagpintas ti sukog ti bagina. No iyarig mo kumakit di kiti ikas lang di kiti asla di kiti fashion model. Kat gaputa mahilig ni eng kadigiti fashion model nga buyain na, kasta unay tiragsak na ini. Miss? Sino ti masapul yo? Da kayo ka diti Tonton, sir? Siya ni Tonton. Kaanak-anak ni Uncle Pedro. Asawa ni Auntie yung Marie. Ay, si kadati.
Si ka ni Wendy? Si ka ti umay mangkita kin ni eng ka no? Ni ading ko. Wen, si ka nga rutir orayag. Ngamin kat sumure ka ko iti opisina. Sige. Sa dino ka diti ayan ni eng sir? Adajay silid na. Madipengard na nga ta, hangkong isaganaan ta, galalisto ang mapan opisina. Sana bala sir? Siya akong timang isagana. Imbilin kanya kami ni Auntie Marie, di kiti aramidag. Sige. Agri kang harot tayo nakayaban ni eng. Sige sir. Sa naklatan nga wawagan iti sir. Awagan naklatan iti tonton. Sige tonton. Eng. Agri ka. Saan nagayam nga mangig? Eng, ibatan pala ti cellphone mo, iyam ang mukha kin ni Wendy. Dete kasukat ni Auntie Marie. Madamdam ata cellphone. Nabuibuya ka man kadi fashion modelin. Baking ka. Kahit mo makakita ti personal nga fashion model. Wen, mikan, iyam ang mukha kin ni Wendy. Umikan. Wendy. Isugayam ni eng, iso ti aywanam. Uy, abay. Abay. Anak ko na, sir. Gwa. Maragsakan laeng. Na nakakita iti nalapsat nga balasang. Basta aya. Diyan mo maguyod. Magusap na tibadok ading ko ni. Sir, anak ko na. Sana bale, maragsakan la isuna. Nakakita ngamin iti nalapsat nga kasking ka. Paring Nick. Are. Pakibagaman kini Ma'am Trina nga ag-half day kita. Abe pare. Madi kami di magbagi pare. Itaman lang nga ag-half day ka. Dati no masakit ka o reagor-regor ka agtrabaho ka lata. Abay. Abay gawin ti. Saan ka man ka nabara pare? Nabaaw ka man. Saan? Nasakit ti tiyan ko. Kita damat siyar tayo pare. Madi, naskin nga gawid hak. Talaga tiyak kayan. Kit, yung kagumatang ti aga sa pare. Masapol ko tagina na pare. Italaang mat nga, itamanlaan nga gahapde ka pare. Kit, amuda ka dito yung nga 100% akanayon ti attendance mo dito yung opisina. Ureg bagbagyo, nung makasapulan da ka, umay ka. Italaang mat nga, baka mo naging sasakit ka pare. Apo amunak pareng Nick. Kaano pa nga naging sasakitak. Sa bagay. Bagibagan to na. Kin Ma'am Trina, aghapdayak. Masapul nga gawin tak, tagi na naakit. Nasakit na talaga ti tiyan ko pare. Sige pare. Eng. Ay, sir, ada kami dito yung kusina. Mangmangan namin ni Eng. Ay, tonton ko lang latan. Ay, nawagan nakman ti Seret. Ay, sorry tonton. Mangmangan gayam ni ading ko Nagadutkinan na. Talaga? Nung nagrigat nga pakpakanan ni Auntie Marino ko cellphone mo la ubrana. Saan man ka narigat nga pakanan? Iti inayabak nga mangan kat nagalisto nga umay. Idi dinigos ko kat. Halos kasla di na kayatin taglipas.
Anya? May sa oras mi nga adda dita CR. Kahit na nga paisiswan amin nga pasit ti bagina. Ah, ay, eng-eng. Pudno ka de, ka? Digos ka nakabayag-bayag. Ta CR? Oo. Style na ka. Dati-dati kat nagrigat ka nga padigusen. Nagrigat na ka pa ipakpakanin no ka. Apay nga itakit nakalalisto ka. Baga ma? Da kayo nga tonton nang kansi ka? Saan pa nga ron? Apay nga nagsapa ka nagawit. Kuna ni Auntie Mariket, pasaray alas 6 kan nga makasangpot no kwa. Kwa. Madi kami tibagbagik, iso nga nagawid dak. Naghapdayak laang. Ay, anya ka dito sakit yun, tonton, sakit mo. Baka no, matulungan ka. Kwa, masapol kulat agina na. Iso nga nagawid dak. Ilabayan ka nga daw din. Saanan? Siyaklatan. Agad ng mangan. Ay, ang nabantayak pa ni ading mo. Saanan? Kasla normal mo ti pananganan. Kadi. Agsarita tadamdama eng-eng. Kayam mo't gayam ti mangan ti ado. Kada agdigos itinabayag. Apay? Ada ka di problema? Ay, awan. Mangantan. Aglabay ka mo ten, Wendy. Tagkakalang lang tayo nga mangan. Sige, tonton. Aklunek kasin yung nakita kini Wendy dagiti nabayagan nga sapsapulek iti may sa balasang. Te kinaanos saan lang nga mga iwan kini eng-eng no diket dati makihalubilo, makilanglang, sarsarita. Ket bayat ti panangay aywan ni Wendy iti kabsat ko nariknak nga marigregreg maten ti riknak para keng kuana. Ada dagiti gundaway nga ilibas ko nga mingmingan wenno matmatan ti sibubukel na. Jak ilibak kasin yung ada dagiti gundaway nga iti panunot ko ket lablabusak ni Wendy. Intortured ko tinakisarita ken ni Auntie Marie Casinyong. Impudnok keng kuana ti marikriknak. Anya ti kayat mo sawen baraw? Auntie, naregreg samat yung tiriknak ken ni Wendy. Anya? Balasang matkit din ni Wendy Ngim imbaga na nga umay dito syudad tagsapol iti agbirok ti pagtrabahuan na. Ta saan ket nga nakaadal. Tapadamot nga marigrigat ti nagtaudan na nga pamilya. Aket nulakid di kinaayatan kayo. Aket awan mo ti mangigawid kada kayo. Ta natataingan kay matan. Kastamot nataingan mo't ni Wending. Okay lang atakin ni Uncle Pedro, Auntie. Akit amuna kamot ni Uncle mo. Nulakit din, pudno ti gagar mo, iti kaanakan na akit apikit din nga saan. At least akit kampante ni Uncle mo, nga nasayaat, ti pakiasawaan na nubilang laang. Ang ti problema, Auntie. Saan nga ta nga panunutin na nga gun-gun daw hayak laan? Gaputa, nasingid na nga duwa kini eng-eng. Ken
Tantanda ng isuna. No, ay nasaan mo apanunutin day tabarok. No lakid di ta agayan ayat kayo. No lakid di ay ayatin nakamot akat di awan ti problema. No kasta okay ka na kayo, ante. Okay lang barok. Angem, Anya ti problema. italaang mat nga kasla matorpe akit may nga balasang, ante. Diyan ka mo. Dagiti daduma ngamin kasla nagalistok lang nga arman ida, gaputa amok nga agkursunada damot kanya. Angem ni Wendy, anti, nagrigat ko nga basaan ti panunot ken riknana. Di mo amo no adamot marikrik na anakin ka. Kasla kasi, anti. Di mo amo no magustuhan na kamay. Akit, apay, anya trason nga di na ka magustuhan kat nasingput ka, nasayaat ka, nagagat ka, nataer ka. Sa bagay, alangorod, anti. Itortorod kan ti agpudno kini Wendy. Ipudnok to king kuhanan ti marikrik na kapanagayat. Kat no bilang laan, taklo din nak. Kaya't kung ikalaysan, anti, tapno saanan nga mapaniti sa bali. Baka agad no makalusot, ante. Nagrigat agbirok itikas king kuana. Alawon baraw, good luck baraw. Good luck. Anya ka diti pagsaritaan ta, tonton. Naibagapay kanyak ni Auntie Maria tay limabas dito eh. Nga kaya't nakano nga kasarita. Ha? Imbagan, Auntie Marie? Ada ka no nasisita nga pagsaritaan ta. Kidawon ka di nga agbayagak dito nga para aywan ni Eng-Eng. Ha? Lading itek ng ado ngamin ti kumpanya nga nagaplayak. Saan mo't ka dati jak kayat ti kasto nga trabaho. Ngim ti kayat ko padasik ti sabali nga trabaho. Kas ko may sumrek iti may nga kumpanya. Oray factory, wenno restaurant, wenno sales lady iti department store. Maawatan ka mat kidi, Wendy. Narigat mo dati ubram. Saan mat kidi nga narigat? Tiki nagpaiswan na, naglagan ti riknak kineng-eng. Kasla sa anak, panagriknak kat sa anak agtab-trabaho, no, di kat makipagnanaudak la ditoy, libre ti makan, libre ti pagyanan, no daduma, dito yung kaumyan ta, marabyanak mo't no kwanta, ay na, nakabaybayag kami nga cellphone kini Eng-Eng. Pasensya ka king kuanan, Okay lang, awan ti problema. Kasi ko nalagan ti riknak, hangko pulos mariknat bannog ko dito eh. Naglaka pa kanan ni Eng-Eng, naglaka pa digusen. Ken no adati ubraet ko tulungan nak pa aginaw. Uy nga rod. Nagdakkel ti baliwan ni Eng-Eng. Sipo di sikat ti mga ayawang king kuana. Kadi, sigod siguro nga kasi isunan. Angim, sala nagbalin na kasi idisikan ti mga ayawang king kuana. Muna kadmat ti agdalos day jay. Di na pa'y nagrigat pa nga pakanan. Nuha mo nga subuanan haan nga manganen. Dito nga idisikat mga ayawang kat. Ala pasensyan saan ko nga ma-extend ti panagyang ko dito ita. Maten. Kahit ko kumamat makapadas kag trabaho iti maawatan ka, Wendy. Samit kid di nga deta ti panggap ko. Kunamot ni Auntie Marie, no laki di maawat kan kadigit ti nagaplayam. So blat to manisunan. Kasano nga rin damit ni Auntie Marie. Sana bale. Nalagan mo tirik na ni Eng-Eng kin Auntie Marie. So nalayang ta.
Mailiw to king ka. Katsalangan ni eng ti mailiw to. Ha? Pati siya, mailiw to king ka, Wendy. Tonton? Bayat ti panagyan mo diti balay. Inot na narigrig-tirig na king ka. Tonton? Dakkel tinagbaliwan ti kabsat ko. Gapu king ka, Wendy. Anya ka titi? Shh, bayan na kumapelang agsao. Tiyabkas ko ti marikiriknak. Amok nga nakigtot ka. Naklaat ka. Nakaano nga. Dandanikan nga. Pumanaw. Iso ti panagpudnok king ka. Nung, tonton. Kaya ka. No ikanak ti gundaway ko nga. Mangipudnok king ka. Kinapudnot panagayat ko. No ikanak lagi ti gundaway ko nga. Mangipatig king ka. Di kanto agbabawi. Napudno ti gagar ko king ka. Ginagpaisuan na. No aklunan na. Kaya't kan nga ikalaysa, Wendy. Tonton. Ha? Di. Pasensya ka na ang apay. Narigat ka patsyan da kiti ipagpagam. Ha? Anya tikit mo asawan? Narigat ti agtalik kiti kasking ka. Ha? Narigat ti agtalik iti kas kanya? Anya tikit mo asawan, Wendy? Saan tamot pinabayag nga nagamam mo? Pudno ti kunam. Makabulan pa ilaan nga nagyanak dito eh. Aklunek. Dandanin mo marigrig-tirik na king kaidin. Gapo iti kinasayaat mo kanya. Anya. Ngem, pasensya ka na, napadasak kami ng tinaallilaw. Naalilaw? Sa anak ng mga alilaw, Wendy. Narigat ka patsyan detang ibagbagam. Anya. Di ka pulos maawatan, Wendy. Pudno nga nasayaat ka. Damo pa lang nga makita ka kat agcrash king kan. Jack ni namnama nga nataergayam tagbalin nga amok. Ha? Nga naasikaso ka, bayat ti panagyan ko dito eh, sa anak pulos nga imbilang nga kas babaunin nyo no, iyaya ni Eng. Nga kasla imbilang nga kaming ti pamilya. Uwin, gapo ta kasi ka talaga. Ng maapin nga ibagam nga, di mo kaya ti maalilaw. Tonton, Jack kahit nga agbalin nga may salaan ka dagiti koleksyon mo. Koleksyon? Ano nga koleksyon niya bagbagam? Koleksyon ti babae nga yaw awid mo dito eh. Nakitak dagiti video. Ano nga video? Ano nga video nga bagbagam, Wendy? Dagiti video. At Jack mabilang numanong yung talo dyan pabuya kanyak ni Eng. Video? Video? Nga ada ka naig mo yung babae iti silid mo. Niya? Ni Eng? Yung video? So aminam. Adon ti babae nga inyawid mo. Nga inserek mo iti silid mo. Nga kinanaig mo. Nga na video ni ading mo. As tunggali pabuya na. Jack amon, Jack may ladawan tirik na. Jack amon no makakatawa ako no. Weno agi mo na. Gaputa, mangrugrugi idin. Hanya, mangrugrugi idin tonton nga marigrig tirik na king ka. Sakit mabuyak dagiti nga video.
Nga tunggal istorya ang kastaon iti ragsak na nga kung kunana. Isungan jak amo makakatawa ako no. Masakta anak. Aging nga nakitak nga adupay gayam. Anang adupay? Basit lang ay sa aminan. Isa nga maawatan nak no jak kaya tiyagtalag iti kasking ka. Mabuti nga ka maalilaw. Amangan no agbalinak laeng nga may isa kadagiti koleksyon mo. Nga may ibidyon to ni ang nakabsat mo. Nga ipabuyanan to iti sumaro nga mga aywan king kwana. Sorry. Sorry, tonton. Mapana ko niti silid ko. Good night, tonton. Ladingitek. Eng! Palala ba, Eng? Hindi ka kalumang kagatakan cellphone bound. Eng. Diyak amo nga dagayam kasi nga loko ti kabsat ko kasi yung ugalik ngamin gaputa adamot diferensya ti kabsat ko ken no makitak nga busy with nga cellphone ket awan met ti sabaling ipangpangag na ket adati kiti gundaway nga no adati yawid ko nga babae ket sumrek kami iti silid ko malipatak nga ilak tiri daw. Siguro agad nasulisog ti kabsat ko. Adamad gayam lukloko na. Adamad gayam aram na. Adamad gayam kinautog na ti kabsat ko. Oreno abnormal. Ti makadakasim gatangak ti cellphone nga isot mang dadail kanyak. Isot agbalin nga rason. Tapos saan nga agtalik kanyak, ti babae nga, ipitpitik ti puso. Isot agbalin nga rason. Nga saan nga natuloy nga naregreg tirik na kanyak, ti babae nga rumbeng nga agbalin nga katagulay na ko. Eng! May sabay nga. Dahil di nga ron, ti baka buklan, ti baka sarita akasin, kahit ko launay, nga allokoyen tirik na ni Wendy. Nga nanyaman nga nabuya na nga video, kahit awan ti patig na kanyak. Dagiti man babae nga nakita na, nga kanaig ko iti video, kahit saan ko nga ipatpatig. Kaso kadi nga ilawlawag king kuana. Kasano kadi nga maalukoy ko trik na nakasin yung nga ikanak iti gundaway ko nga mangipaneknek king kuana nga saan kunto nga pagbalin ni Suna nga may sa kadagiti koleksyon ni Eng. Ako nga koleksyon di jay koleksyon ni Eng. Kasano nga ilawlawag king kuana nga jak amo nga ibidbidyo nak ni Eng. Balakadan dakman kasin tulungan dakman sakbay nga maladaw ti amin ket maminpinsan nga maibawing ni Wendy tirik na iti sabali alalaki ket marigata nak tumanen nga agbirok iti kasking kuana nga naanos ken ni Eng. Kung piskarek ka di ti cellphone ni Eng kasin yung amangan no isut pagkontraan mi ket abos na nagbalbaliwen. Sabi ko makit nakaibatit adal dati nga pakasarita akasin. Sabi ko makit nakaited ti liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak na din nga kinagbuya. More power to your program. Thank you. Kadagiti amin nga mang ti balakad ken. Thank you ti anos mo nga nangibasa kasin yung. More power to your program and God bless. Toy ag problema apagaya mo. Tonton.